People made noise. Oh, Simba kende nkeya agokora, oh, mwaigwa ebimonyo ebinge. Oh, Simba kende nkeiyo, para nchiyo, I'm happy. I want to report. Chipara nchigendete mpaka Bogirango ase chiwodi 45 chipara nchigendete korosigwa. Echinde chiarosigwe ntogenderete goakana aba aba chicontractor chiri chire chigokora egasi. Omochando obete omonene and I want to inform abanto bane. Abanto konya banarire ebinto bia bosa. Abanto konya banarire ebinto bi'embeo. Mokorora ebimonto bibwate chinderu, ebinde bibwate etuki, etuki ere ng'aki, aba nabanto banchete ebinto bia bosa. Yaani baraing'ente ase eng'encho batagete baakanwe nonya nembeo. Bakarangete etuki. Yaani egasi yabo etaoni ime igo ase okobanyora, nabo bakonya koirekodi ng'a Simba etwa ng'a ninche omwalimu emekora ekamina eria naria aye ngocha gonsoma. Ng'a ninche omwalimu na admitted Simba na marks 180. Bono ere kanyorete eh rero inche nomogabana ande, ere nogokaranga etuki na kobansaberera iga iga. Kora egasi genda mogondo Nyasaye atebete as long as twakorire ebibe Lasima etokori korwa araria ebigeni. Igo mbaganya barengere ng'a mbaragere ande onsi, naende tindi gochia gwonchoka. Gose bono motagete ng'a inche abanto mbae chibesa baragere, gasi teiyo, ng'a barabwo nabo bamaete abang'aini etown ime. Abaremi nabo motagete okore boigo? Afadhali rinde tinkorosia avocado chinyinge iga abanto babogori bakore ki? Basumeke. Iga I want to ask uh, and I'm happy those one who are criticize me criticize positively I have no problem. Hii Kenya ni yetu na tutafanya kulingana na vile tumepewa kazi na wananchi. Nyasaye ababere ng'a besa mokorora bursary. I want to confirm wansera mambia ebursary eri konya bateneniri Bakarigia aba MCA ikomi baria elected na abande nominated batano, bakabaretera edocument eria ye ye budget, bagacheki bagateba ng'a ebinto mbichenchiri iga iga, bagatenenia ebursary, bagatenenia ogoakanwa nonya na omoshahara, nonya mbarabwo boka abanyene, omoshahara ogatenena. Ekero bono twabatebia ng'a rosi bono enyia, twanyerosirie, chibesa chiasokire, mambia mpaka Friday nkoenana tore chicheki kera omwana oapplyete ebursary Kisii. Naende ase chiward nonya mbaria baria bachiete gotenenia bonsi nkoa nkoa tore ebursary abana korwa eward yabo, ekiagera tari bana babwate mechando, na aba ba barengeti ng'a ntoibache torusie, na besa eye tiyarenge ororo, ebesa eye yarenge koriegwa. We are giving 245 million and we are determined ng'a egasi ero ngokora tore. Ning'endete kobakorera egasi, inche egento nkobasaba korwa ase more, nsaberanie Nyasae ang'e chinguru ndiri nemekora ere ecounty yaito. Directly abanto bane ba make sure ng'a banyorire The organization ere in charge y'amauga, torore gose nto revive amauga aria aito Nyamasibi, Ichuni, Kiamokama, Gesusu, Nyacheki mpaka Magina ase amauga aya ngosumekwa area eyio yonsi. Torore abanto baito nario obogima borabe buya.